Hola, somos nosotras, otra vez. Estamos hoy aquí, otro nuevo video para nuestro canal. Si no nos conocen, pues vayan a ver el video anterior. Soy Karen, Yailin y Ana. Y hoy vamos a hacer slime. Bueno, pues para un slime vamos a ocupar espuma para afeitar, Pegamento del que sea. No es tutorial, aclaro. no, Por si sale mal. jabón líquido ACE, Bicarbonato de sodio y pintura o ¿cómo? colorante. Colorante o con lo que sea Con lo que sea que pinte. Sí, sí. Ahí está. Bueno, Entonces pues lo primero que vamos a hacer, empezaremos. lo primero que vamos a hacer es, vamos a poner un aproximado de 3 cucharadas de pegamento. Pero lo vamos a hacer así, a ver si Sí, sale. a ver. Una, 1, dos, 2, 3. Un poco de espuma para afeitar. ¿Cuánta? La que le salga. Un poquito, dice un poquito. Ahí está. Ok. Revolvemos. Mejor ahorita. Mejor ahorita. Es media cucharada de bicarbonato de sodio. Ahorita aquí nomás. Listo. ¿Más? Sí, un poquito. Ahí está. Y una cucharada de jabón. O lo que ustedes sientan Oh, que sea no, una cucharada. un tanteo. Una así en el vasito. Una así en la tapita. Ay, yo digo que me pasé. Pero si se pregunta, Sí. Jaylin también está apoyando moralmente. Entonces, Sí. un aplauso. Y revolvemos. Con un No, lápiz. le voy a meter la mano. Con Como en la mano. TikTok. Ah, Sí, bueno. como en TikTok. Deja que se caiga el hielo. Ay, pobrecita Jaylin. Ahí está. Y ¿Qué haría Jaylin? Se si va estuviera haciendo. aquí? Uy, Sí, mira, se va hace. Sí. Aclaro, no es tutorial. luego vamos a poner otras Mira, si se está haciendo. de espuma de afeitar. Ustedes van Ahí está. viendo si sienten. Sí, ahí vamos. Y vamos a ocupar poquita agua que se nos olvidó, pero ahorita voy. Miren si se está viendo. Me siento como una polinesia más yo. Vamos a necesitar media cucharada de agua. O una tapita. O Errores eso. técnicos. O eso A ver. también. Media. Ahí está. ¿Segura? Sí. Ay, te quedé Sí, agarrada. enseguida vamos a poner 4 cucharadas de pegamento. De nuevo. A ver, agárralo. Ajá. Este que yo estoy utilizando, a ver. Ay, no puedo. Listo. A ver, al tanteo. 1, 2, 3, 4. Y cachito. Y poquito. Y le vamos a poner a continuación un poquito colorante. Ahorita que sea. Ahorita que se ¿no? haga. Sí. Bueno, eso al último. Si no se hace, Pues. le vamos a poner Fe. jabón. Le vamos a poner jabón. ¿Por qué no al tanteo otra vez, no? A ver si es por el jabón. ¿Y si Sí. no, con otra cosa será? Sí es por el jabón. ¿Segura? Sí es por el jabón. Un poquito más de carbonato. Sí. Bicarbonato cuestión para de que los. ustedes vayan viendo, le van agregando más cosas. Carbonato Poquito de para jabón. los no estudiados, pero como Ajá. uno estudia. Bueno, no. Poquito. Carbonato. Aquí estamos haciendo slime.
No sé, Sí. ¿qué piensan ustedes? A ver, poquito. O mucho. Una, dos. Ahí está. Sí, sí era por eso. Ya se va Mejor que eso. despegando. Oh, Agarra sí, con sí, la sí. mano. Ya va quedando. Ahora sí. Ahorita no hay que echarle nada porque, ya ven. Aclaro otra vez, no es tutorial. No es tutorial. Es un experimento, Es un experimento. una forma de diversión. Ujú. Si lo quieren hacer en familia. Pero sí se está haciendo. Pero Sí si su mamá funciona. si su mamá es de los que regañan porque ensucian, mejor que no sea familiar. Así en amigos tranqui, en la casa de los Encerrados papás en su cuarto. liberales, sí, sí. Ah, no, no. Ah, No. sí, liberales, Sí. ¿por qué? ¿Se va quedando o le echo otra cosa? Pues yo Un digo poquito que... de jabón, ¿no? ¿O no le echo No, jabón? yo siento que pegamento. ¿Bicarbonato? Pegamento. Ok. Y... ¿Sí le echo Sí, pegamento? sí, pegamento. Porque ya se hizo muy como de tianguis. Uy, no. Mira, ¿Y le echo espuma de afeitar? sí. Ay, mira, Poquita. es que ahora ya se nos hizo como los corrientes estos del tianguis. Económicos del tianguis. No, Y pues nosotros sí. queremos que quede de esos industriales, de esos chidos, de esos para la limpieza de los teclados y todo eso. Sí, sí, A sí. ver, Si con esto puedes limpiar un teclado, ya le hiciste. sí. Ahorita le vamos a calar en un celular para ver si se pega o no. En el mío. Sí, en el de Ana. O en ¿En el el... de Yailin? Sí, en el de Sí, en Yailin. el de Yailin ahorita. Yailin, ¿qué opinas? ¿Cómo crees que está quedando esto? Dijo que bien. Es que ustedes no tienen el coeficiente intelectual como para entender a alguien tan sabionda como nuestra amiga Yailin. Yailin. Yailin nunca se ha presentado en el canal. Pero ya quedó. Sí, mira. ¿Le agregamos la pintura? Sí, le meto el dedo y Sí. le hago así. Nada más que con el chiquito yo dije. ¿Por qué? Ay, oh. Ay, no quiero. Sí, proyecto. Ay. Pues sí se va haciendo, va agarrando Sí, color. ya se hizo, mira. ¿Te ayudo? ¿O así mero? Vale, Pues, sí. Así mira, como un chicle. ¿has visto los señores asiáticos que hacen como figuritas en cachitos de esos de dulce duro? Sí. Así. Así parece. Miren, así muy, ¿cómo se diría? Muy asteric. A ver, otro pedacito. Ahí está. ¿Dónde lo compraron? En Walmart. Obvio. Pero como aquí no hay, no nos la creen. En bodega. Que lo encargamos. Sí, de Costco. De Celaya, porque aquí no hay nada. Puro 3B. Ay, sí. Basta de las 3B. Hay que ir a hacer Hay que ir a hacer propaganda. Basta de 3B. Pongan un cine. Miren, ya va quedando mejor. Ya se me despegó de las manos. ¡Pam! Tremendo. ¿Hacemos más? Mira, ¿Quieres es hacer que más? se mocha, mira. Ah, vamos Mira. a hacer otro pedacito. Sí, otro poquito. Sí, vamos a hacer. Porque aquí que se sí quede hay aquí de dinero. muestra. Aquí sí hay Mira, presupuesto. aquí que hacerlo. Aquí que lo cuide Yailin. Sí, cuídalo, Yailin. Que lo cuide Yailin. Así, ¿Así? ¿Así o más? Le echamos este. Que no se Así. te acabe el tuyo. Sí, sí, sí. Échale, Es que ahorita le echamos. hay que presupuesto. Sí. No como en... No, mejor no digo. No. Aquí.
porque ya ven que uno sí está monitoreado acá. ¡Ay! ¿Ven? Sí tiene. ¡Ay! Se va para el hoyo, se va para el hoyo. Ay, no. Bueno, aquí mejor. Aquí, Pues, aquí que se vea. Yailin no lo cuidó. Aquí. Lo único Yailin que lo tenía cuidó. que hacer y no puede. Que me le echamos bicarbonato. Así. Ay, se fue Porque mucho. sí. Siento que si le echamos mucho es lo que hace que se rompa, mira. Ay, qué bonito se ve. Y le vamos a echar poquito jabón. Poquito, nomás. así poquito como medio litro, nomás. No más. No más. ¿Le echamos de una vez la pintura o hasta el último igual que está? Hasta el último. O si no, ahorita le echamos, lo revolvemos con el que ya está y le echamos un poquito más. Ni los del tianguis lo tienen así. Ay, se escucha bien bonito. Muy ASMR, como dice la chaviza, ¿verdad? Sí. Va a servir también de antiestrés. De Sí. todo sirve. Wow. ¿Qué dirá Yailin acerca de esto? Con edición lo sabremos. Este no es más como, no es video, no es tutorial, es como un podcast con actividades aparte. Porque ya ven que se nos da mucho los podcasts. No es por presumir, pero qué buenas somos haciendo podcasts. Y el que diga lo contrario, que escuche nuestro capítulo llamado Nuestra humilde opinión solo en Spotify. Ay, mis perros hacen mucho ruido. ¿Le ponemos bicarbonato? Poquitito. Así nomás queremos. Así como le... Ah. Que no me vaya quedando. Así. Wow. De aquí a gastronomía. Obvio. Hacer pozole 3. Tamales 2. Y reprobar muchas, como ahorita. La maruchan. Yo Sí. reprobaría esa. Yo. Le falta jabón. ¿Le falta jabón? Yo siento Ok. que le falta algo, pero no sé. Vamos a echarle jabón. Así. Ay, pues faltan más. Más pegamento. Más pegamento. Déjale agarrar. Es que como aquí hay mucho material. Pegamento, mucho material, vamos a hacer varios. O sea, Sí. 2. Como para vender, mira. ¿No viste hace unos años que había una niña que hacía slime y lo subía por internet y después se consiguió un local y el primer día había un montón de gente? No, la mera verdad no lo vi. Salió en periódicos y no sé qué porque la niña nomás vendía slime de colorcitos con cositas. Y tenía un montón de gente, puras niñas de 10 años, ¿verdad? Pero gente. Pero tenía gente. Siento que le falta algo, pero no. Déjale echar más Sí, chile. ¿O espuma? ¿No crees? Claro, otra vez no es tutorial. No es tutorial. No lo sigan. Bueno, si tienen que les sobre jabón, carbonato, espuma, pegamento, ahí sí, si quieren. Pero si no lo tienen, no. No. Este video va a quedar mejor que el otro. Sí, la verdad. Y más con la presencia de nuestra Bien, amiga bien. Yailin. ¿Qué opinas de lo que estamos haciendo ahorita?
Wow. Inteligente. En un rato sabremos qué dice porque Está necesitamos conjurarla. Ajá. Porque ahorita no sirve. Le vamos a echar otro poquito más de jabón. Pero poquito, Poquito, no sí. medio litro. Y si se puede, pues échenle más, no hay problema. Ya después lavan su ropa con otra cosa. No, ¿sabes qué? Jabón ya no. ¿Ya no? Ok, Más carbonato. jabón no. Le vamos a echar bicarbonato como si sí tuviéramos mucho. Si no, ahorita conseguimos más. Si Creo no, que sí. ahorita. Y le vamos a echar poquito de espuma de afeitar. ¿Por qué? Porque sí. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque se tienen que arreglar. ¿Y por qué? Porque sí. Porque la patrocinaron. Sí, la patrocinaron. Todos los materiales los patrocinó alguien de la Comunidad. de nuestra, sí, de la comunidad. LGBT. No, no es cierto. No sabemos. No creo. No, fue anónimo. Anónimo. Hablando de los LGTB y más. Este mes es mes del Pride. Mucho orgullo a todos. Sean felices. Ujú. Y amor es amor. A lo mejor se le faltaba eso, fíjate. Échale de todo. los Échenle, ustedes ingredientes. échenle sin Échale, miedo. sirve que queda más. Sí, hacemos más. Sí, era eso. Creo que sí. Creo que sí, mira. Bueno, pues si ya no hay, pues. Ah, mira, por por acá está Mira. el otro. El otro bote también. Queda atrás de ti. Ay, Pero sí, mira, más. con ese, mira. Ay, tu mano. Ahorita que se haga, se pega. Sí. Confíen en el proceso. Sí, siempre confíen en el proceso. Ahorita vamos a hacer un truco. Para que salga. A ver. Así, sí. Ah, mira, ya está Sí. que... Ven, uno que hace magia y es mago. Saludos al mago de física. Saludos. El señor sabe quién. No sabemos su nombre. él También sabe. es anónimo. Sí, él sabe quién es. Saludos Saludos al saludos. Ya quedó. Ya no se rompe. Ah, Ah. era ese. Pues va a quedar de color bonito. Están de color bonito. Sí, O este sea, es como azul. como azul. Azul pálido. Azul. Ujú. Es que en el video se ve de otro color. Sí, al Sí. rato va a ser verde o rosa o marrón o algo. Pero lo importante no es que nos haya quedado, ¿verdad? Es la convivencia y el Ajá. podcast y la Y calificación. vamos a ver si sirve. A ver, vamos a ver si en verdad, pues, sí sirve, ¿no? No se queda Sí, pegado. sí sirve. Pues primero se le tiene que echar algo al celular o a cualquier cosa, pues para ver si sirve y si se le pega. ¿Por qué le vas a echar carbonato? Pues para ver si sí limpia, porque estamos siguiendo nosotros un tutorial Ay, se va a caer al de hoyo. el slime que limpiador, según. Sí, limpiador, Entonces, confirmado limpiador. Ajá. Entonces vamos a ver si fue cierto. Si no, pues va a tocar limpiar otra vez el celular. No sé si le alcance a ver. ¿Se lo imaginan? Sí, pero no se queda pegado. Guau, O sea, sí sí sirve. limpia, mira. Aplausos. Sí quedó. Aplausos al aplausos. A ver, sí Yailin. limpia. A ver, Yailin, aplaude tú también. Wow. Tremendo. Es que no sé por qué pasa esto de slime económico. Ujú. Miren. Ahorita se arregla. Y si no, Pues cumple su función, ya se hizo cachitos. pero va a limpiar. Sí, Sí, o no sea, se, cumple no su se les va a función. hacer.
No es de antiestrés, de que le jalan así como uno, si está, no, porque se rompe, pero Si sirve están con la función estresados, de esto limpiar. no es para ustedes. No, pero pues sirve como para lo que dice, que es para limpiar, si limpia, o sea, si quita pues los residuos y yo digo que para el teclado de una computadora sí sirve. Bueno, eso decimos que sí, sí sirve. Ay, se rompe. Es que, a ver, deja. A ver. Invento. Uno que es inventor y mago. Ujú. Miren, ese sí salió. Pero este está en proceso de salir así. Esperen. Pero echando a perder sí aprende. Sí. Dejen hago ASMR. Wow. Ni MrBeast tiene esta tecnología, la verdad. Bueno, Hasta aquí el video hasta de aquí el hoy. video. Miren qué bonito nos quedó nuestro slime. Es el miren. color de todo. Sí. Wow, qué Wow. bonito. Em, Y pues sí, sí quedó. Yailin despedirá el video.